Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Cuma künü hayırlı mübarek olsun inşallah. Ramazan ayı mübarek hayırlı olsun inşallah. Yüce Rabbimiz bu mübarek künlerde, aylarda hayırlı qısmetlerge irişmege nasip eylesin inşallah. Mübarek Ramazan ayı içindemiz. Allahu Teala öz bereketinen bütün musulman alemini, bütün musulman dünyasınıñ avasını deñiştire. İnşallah, Yüce Rabbimiz güzelinen Ramazan ayınıñ soñuna qadar yetmege ve bayramlaşmağa nasip eyler. Bugünki mevzumız iftar aqqında olacaq. İftar nimettir degen mevzuda em vaazımız, em hutbemiz olacaq, inşallah. Bilemiz, mubarek Ramazan ayında Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı üzre, cennetniñ qapıları açıla, ceennem qapıları qapatıla, şeytanlar zıncırlarnen baylana ve insanlar öz nefslerinen küreşmek içün, daa güzel musulman olmaq içün, çoq-çoq savap qazanmaq içün büyük bir fırsat qazanalar. Ve şimdi Ramazan ayınıñ artıq yedinci kününe kirdik biz. Yedinci künde oraza tutamız inşallah. Bir aftası keçti. Endi işte üç yarım aftası daa qaldı. Yüce Rabbimiz bayramğa yetkizsin epimizni inşallah. Ramazan ayı eñ evvelâ farz ibadet, farz oraza tutulğan bir aydır. Ondan da ğayrı, Ramazan ayında mahsus teravih namazları qılına, müekket sünnet olaraq, ve diger ibadetlerni de qılmaq mümkündir, elbet. Er bir ibadet, Quran oqucaqmızmı, zikir etecekmizmi, ilim ögrenecekmizmi, ilâve namaz qılacaqmızmı, başqa hayırlı er bir iş ibadet niyetinen yapsaq, Bularnıñ episi bizge qat-qat savap ketire bu aynıñ bereketinen. Ve Ramazan ayı maneviy terbiye mevsimidir. Ve oña köre de, elbette, biz çağıramız ibadetlerimizni çoqlaştırmağa. Aytqan ibadetlernen beraber, meselâ, bir çoq camilerde muqabeleler oqula, yani Quran hatimleri yapıla. Bu ayda musulmanlar çoqça sadaqa bereler, meselâ, zekâtlarını bu ayda bermege tırışalar. Bu, şu cümleden, meselâ, iftar mevzusı da bar. Yani, iftarlarğa biz baramız, bizni davet etseler, bu büyük savaptır. Diger taraftan da, biz eger insanlarnı çağırıp iftar yapsaq, camide olsun, evimizde olsun, qayda yapsaq olayıq, bir adamnı, yuz adamnı, ne qadar niyetimizde olsa, çaremiz ne qadarğa olsa, o qadar da biz ziyade savapnı qazanırmız, inşallah. Ramazan ayınıñ eñ eyecanlı, eñ eyecanlı vaqıtları bu temçit ve iftardır. Ve ancaq aşamaq, içmek meselesi olğanı içün degil, çünki ibadet niyetinen insan tura. Saba temçitke aşını aşay ve aqşam da oraza ibadeti yerine kelgenden soñ, aqşam namazı kirgeninen iftar yapamız. Bu eyecanlı vaqıt, çünki biz epimiz sofra başına toplanamız. İşte, ya ibadetke başlaycaqmız, ya da ibadetniñ soñunda sevinemiz. Bu sevinç de Allahu Teala, yani bu insanğa fitri olaraq bergen ve onıñ qaydan olğanını bizge añlattı. Meselâ, muttafaqun aleyh olğan Buhari ve Müslimde keçken Ebu Hureyra rivayet etken uzun bir hadiste, meşhur, belli bir hadiste, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle aytqan edi, Lis-saimi farhatan yafrahuhuma Oraza tutqan kimse içün onı sevindirgen eki dane sevinçi, eki quvançı bar, dey. İza aftara fariha bi fitrihi İftar etkende, ağız açqanda, iftar etkeni içün sevine. Ve iza leqiye rabbahu fariha bi savmihi Ve Rabbini qarşılağanda, yani cennette Rabbisini körgende, Allahnı körgende, endi oña köre de oraza tutqanı içün onıñ savabınen, onıñ mukâfatınen sevinecek, dep buyura Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Peyğamberimiz bu eyecannı em özü yaşadı, yani temçitke turdı, iftarğa turdı, yaqınlarınen beraber, sahabelerinen beraber temçit iftar yaptı. Em de sahabelerine de turmağa, aşamağa tevsiye ete edi. Ve iftarsız ve temçitsiz oraza tutmaqtan saqındırğan edi. Ona köre de er birimiz tırışmaq kerekmiz, iftarnı yapmaq ve hususan böyle temçitke de turıp, temçitte de aş aşamaq, çünki bu Peyğamberimizniñ sünneti, Peyğamberimizniñ tevsiyesidir. Temçitte ve iftarda bir edep bar, elbet, Allahqa şükür etmek ve Allahqa şükür etmeknen beraber dua etmek, Allahnıñ bergen nimetlerine, rızığına şükür etmek, dua etmektir, Allahqa hamd bildirmek. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, meselâ, iftar vaqtında, iftar yapmadan evel, iftar duasına teşvik ete edi. Meselâ, Tirmizide, İbn Macede, Ahmette keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyura, Selâsatun lâ turaddu da'vetuhum, Üç kişi bar ki, olarnıñ duası qaytarılmaz, olarnıñ duası qabul etilir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Es-saimu hattâ yuftar, İftar etmeden evel Orazalı kimseniñ duası, dey Peyğamberimiz. İftardan evel oquğan duası qabuldır, dey Peyğamberimiz. Vel imamul adil, adaletli devlet reisi, musulmanlarnıñ reisi. Ve da'vetul mazlum, ve zulumğa oğrağan bir kimseniñ duasıdır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Demek ki, iftar olmadan evel dua etsek, Allahu Teala o dualarımıznı qabul eter, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Hadislerde keçkeni üzre, Peyğamberimiz kimerde iftar duasını uzatqan, ziyade uzun yapqan. Bazı vaqıtlarda Sadece Bismillah, Elhamdülillah dep aytıp, iftarğa başlay edi. Yani Allahnıñ adınen başlay edi. Yani farqlı yapa edi, qısqa yapa edi, uzun yapa edi. Ve hadislerge esaslanaraq biz daa çoq aytqanımız dua şu şekildedir. Böyle dua aytamız. Allahumma leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike aftartu ve savmel gadi min şehri ramadan neveytu fağfir li ma qaddamtu ve ma ahhartu. Onun manası budur. Allahım seniñ içün oraza tuttum, saña inandım, saña tevekkül ettim, saña işandım. Yani özümni saña işandırdım. Ve seniñ rızqıñnen iftar ettim. Ve yarınki Ramazan orazasına da niyet ettim. Olıp keçken ve kelecek günahlarımnı bağışla, dep şu şekilde iftar duası, duasını biz aytıp turamız. Adet üzre, elbette, hadiste de bildirilgeni kibi, iftardan evel yapılır, amma bir kimse unutıp bu duanı yapmağa, meselâ, aşamağa başlasa, bir qaç qapım qapqandan soñ hatırlasa, bu duanı kene de yapması mümkündir ve savaptır, inşallah. Temçitte de dua yapmaq güzeldir ve Peyğamberimizniñ sünnetindendir, çünki Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, er bir aş başında dua yapa edi ve er bir aş soñunda dua yapa edi. Ve temçitke turmaq da, Peyğamberimiz buyurğanı kibi, şükür ve oraza tutmağa küç istemek içün, meselâ, dua yapıla bilir. Temçitke turğanımızda biz ne içün turamız? Oraza tutmağa küçümiz olsun dep, qolay keçsin dep oraza ve Allahu Tealâdan biz, İlâhi, ya Rabbi, orazamnı qolay, aman şekilde tutmağa nasip eyle kibi dua yapa bilirmiz. Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, iftar vaqtında aqşam namazınıñ vaqtı kirip kirgende aman orazasını aça edi. Namaznıñ vaqtı kirdimi, endi belli oldımı ya da ezan oqulıp başladımı, Peyğamberimiz aman orazasını aça edi ve temçitni de biraz keçiktire edi. Yani saba namazına doğru yaqın bir vaqıtta temçit yapa edi. Gece yarısında meselâ degil, umumiy olaraq böyledir. Ve hadislerde böyle keçe, Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Sehl bin Said, Allah ondan razı olsun, rivayet etti ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, La yazalun nasu bi hayrin ma acilu accilu el fitr. Eger de insanlar iftarnı tez yapmağa tırışsalar, Bu yapqanları taqdirde, yapqanları müddetçe hayır üstünde olacaqlar, dep buyurdı. Yani insanlar hayır üstünde olacaqlar, eger iftarnı tezce yapmağa tırışsalar. Kene Buharide keçken bir hadis-i şerifte Enes bin Malik rivayet ete Zeyd bin Sabitten, Allah ekisinden de razı olsun. Ve Zeyd bin Sabit añlata, Tesahharna ma'an nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, biz sahurnı, temçitni Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemnen beraber yapqan edik. Thumma qama ila salah, soñra da namazğa turdıq. Turdıq namaz qılmaq içün, bir nafile namaz içün. Ve Enes bin Malik soradı, Kem kâne beynel ezâni ves-sahur? Sahurnen, temçitnen ezan arasında ne qadar vaqıt keçti? Qale, Zeyd bin Sabit ayttı, Qadru hamsine aye, 50 ayet qadar oquldı. Yani namaz içinde bir 50 ayet oquldı. Demek ki, mına bu 50 ayet ne qadar vaqıt içinde, bir qaç daqqa içinde oqulğan olsa, demek, saba namazğa bir qaç daqqa qalğance Peyğamberimiz ve sahabeler böylece temçitni, temçit aşını aşağan ediler, sahurnı yapqan ediler. Temçitke turmaq meselesinde ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ meşhur hadisi bar. Buhari ve Müslimde keçe, muttafaqun aleyh, Enes bin Malik rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Tesahharu, sahurğa turuñız, yani temçit aşını aşañız, fa inne fis-suhur baraka, iç şübesiz, sahurda, temçit aşında bereket bar. Demek ki, bir de bir musulmannıñ böyle quvetini toplamaq içün, orazanı tutmaq içün sahurğa, temçitke turmaq kerek. Ve bir de bir insan eger temçitke turmasa, yuqlap qalsa, daa da böyle kün boyu yuqulu olması mümkündir. Quvetten kesilmesi, hususan, meselâ, bir işte çalışqan olsa, oraza tutqanda, o da yaz künlerine tüşse, insan suvsız, aşsız qalğanda taqattan kesilmesi mümkün. Bu da ibadetlerniñ ihmalınıñ olması mümkünligini köstere bizge. Yani ibadetlerde ihmal olmasın dep, ibadetlerni, namazlarnı yerine ketirmek içün, bizim mesüliyetlerimizni yerine ketirmek içün temçitke, sahurğa turmaq kerektir. Bizler içün eñ güzel misal er daim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir. Ve Peyğamberimiz er şeyde bizge misal olğanı kibi, cümertlikte de bir misal edi. Bir misaldir. Peyğamberimiz cümert bir adam edi. Eli açıq bir adam edi. Yani onıñ qoluna bir şey keçse, eline bir şey keçse, o aman er şeyni tarqata edi. Bir kimse bir şey sorap kelse, özü aç qalsa da başqasına bere edi. Ve işte, kene Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Abdullah ibn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, rivayet ete ki, şu şekilde, Kâne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem acvadan nas. Allahnıñ elçisi, peyğamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insanların eñ cömerti edi. Ve kâne acvadu ma yekûnu fi Ramazan. Ve eñ cümert vaqtı da Ramazan ayında edi. Yani Peyğamberimiz Ramazan ayında eñ cümert vaqtı edi. Hina yelqahu Cibril bu ayda ona Cebrail aleyhisselam kele edi, onen qarşılaşa edi. Ve kana yelqahu Cibrilu fi kulli leyletin min Ramazan. Cebrail aleyhisselam ise Ramazan ayınıñ er bir gecesinde Peyğamberimizniñ yanına kele edi. Peyğamberimiznen qarşılaşa edi. Fayudarisuhul Quran ve ona Qurannı ögrete edi. Fele Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hina yelqahu Cibril ecvedun bil hayri miner rihil mursala. Ve Peyğamberimiz onı Cebrail aleyhisselam qarşılağanda ve Quran ondan ögrengende Peyğamberimiz demek ki Ramazan ayında hayır yapmaq meselesinde Böyle bulutlarnı ketirip, yağmur yağdırğan yelden daa da cömert edi, dep hadis-i şerifte buyurıla. Ve oña köre de, Peyğamberimiz er şeyni bu Ramazan ayında tarqata edi, bere edi, qoluna keçken er şeyni. Ve oña köre de, elbette, musulmanlarğa tevsiye etile, bu ayda ziyadece maliy ibadetlerimizni yapmaq, yani sadaqalar bermek, Özümizden nafile olaraq bir sadaqa bermek, camilerge, muhtac kimselerge ve zekâtlar da bu ayda bermege tırışıla musulmanlar tarafından, çünki zekât berilgende Ramazan ayında onıñ savabı qat-qat olması ümüt etile. Ve maliy böyle paramıznen. Yapacağımız ibadetlerden birisi de iftar bermek. İftar bermek de, çünki biz bir şeyler satıp alamız, bir şey alamız, azırlamız soframızğa, insanlarnı davet etemiz. Evlerimizde yapamız ya da camilerimizde yapamız, bir adamnı çağıramız ya da 100 adamnı çağıramız. Nasıl da olsa iftar yapacaq olsaq ya da bir kimseni iftada, iftarğa çağıracaq olsaq, bu bizge büyük savap ketirgen ibadettir. Zaten Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun aqqında hadisleri bar. Olarnıñ birisi Tirmizide keçken bir hadis. Zeyd bin Halil, Halid, Allah ondan razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı: Men fattara saiman, kim orazalı kimsege iftar yaptırsa, onı aşatsa iftar vaqtında, kâne lehu mislu ecrihi, ona o insannıñ oraza tutqanınıñ savabı qadar savap yazılır, olur. Gayra ennehu la yenkusu min ecri saimi şeyun. Ve o orazalı kimseden de elbette bir şey eksilmez, savabından eksilmez. Yani ne qadar orazalı kimse savap qazana olsa, öz tutqan ibadetinden, orazasından, aynı şekilde ona iftar bergen, onı aşatqan bir kimse de o qadar savapnı da qazanır, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona köre teşviqimiz bar, sayğılı cemaat. Şimdi eki yıl aman-aman iç bir yerde iftarlar keçirilmegen edi, keçirilmey edi. Bu Ramazanda Allahu Teala bizge nasip etti ki, biz iftarlarnı da keçiremiz. Bizim camimizde er kün iftarlar berile. Ona köre iftarğa buyurıñız inşallah bir taraftan. Diger camilerde de berile ve kim de kim iştirak etmege istese, cami yanında iftar yapması mümkündir. Ya da öz evinde iftar yapması mümkün. İstegen yerde bir adam, eki adam, üç adam ne qadar istese yapa bilir yani. Bir kimse camide yapmağa istese bir iftar, meselâ, bir qaç adam olaraq toplanıp, bir on adam olaraq toplanıp, er kes ekişer biñ meselâ berip, böyle bir iftar keçirmek mümkün. Yani camige köre, kelgen cemaatqa köre ve saire. Yani bu fırsattan faydalanayıq, büyükten-büyük savaplarnı, inşallah, qazanayıq. Amma bu yerde qayd etilecek bir şey bardır, o da odır ki, dinimizge köre israf haramdır ve iftar yapqanda da biz israftan qaçınmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Yani ziyade masraf etmemek kerekmiz. Elbet, soframıznı güzel donatsaq olur. Paalı, lezetli şeyler almamız mümkün, amma olar qalmamaq kerek. Olarnı, elbet, insanlar aşamaq ya da onı darqatmaq kerek ve kereginden ziyade, demek ki, israflar yapılmasın, çünki bu, Yüce Rabbimiz Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde aytqan ve Peyğamberimizniñ buyurğan emirleridir. Allahu Teala Araf suresiniñ 31-nci ayetinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve kulû veşrabû, aşañız ve içiñiz, ve lâ tusrifû, amma israf etmeñiz, yani boşuna masraf etmeñiz, ziyan etmeñiz. İnnehu lâ yuhibbul musrifîn, iç şübesiz Allah israf etkenlerni, boşuna masraf etken, ziyan etken kimselerni sevmey. Nesaiyde, İbn Macede ve Ahmedde keçken bir hadis-i şerifte ise, Abdullah bin Amr, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, böyle ayttı, Kulü veşrabu, aşañız ve içiñiz, ve tasaddaqu, ve sadaqa beriñiz, ve elbesu, ve kiyindiriñiz, yani meselâ urba alıp, fuqare kimselerni, muhtaclarnı kiyindiriñiz. Fi gayri israfin, amma israf etmeñiz, ve la mahile, ve kibirlenmeden bunı yapıñız. Yani men bu qadar şey yapam dep, o manada kibirlenmeden ve israf etmeden bularnı, hayırlı işlerni yapmaq ve özümizni baqmaq da kerekmiz, hususan qorantalarımıznı. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, elbette biz unutmamaq kerekmiz ki, bu mübarek Ramazan ayında tutqan orazalarımız sadece aşamaqtan, içmekten ve cinsiy munasebetten uzaq olmaq degildir. Şekil olaraq böyledir, şekil olaraq. Yani bir kimse aşamasa, içmese, cinsiy munasebet etmese, oraza tutadır dep aytarmız biz. Amma İçindeki mana olaraq, qazanılğan savap noqtai nazarından biz, elbette ki, bütün haram, yaramay, günah şeylerden uzaq olmaq kerekmiz. Oraza. Zaten arap tilindeki savm, sıyam, oraza sözü özümizni yamanlıqtan uzaq tutmaq demek. Hatırlatam ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ böyle güzel hadisi bar, Buharide keçe, Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Men lem yeda qavle-zuri vel-qavle-zur vel-amele bih, Kim yalan aytmaqnı ve yalanen iş alıp barmaqnı terk etmese, feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amuhu ve şarabuhu, Allahu Taalânıñ İhtiyacı yoqtır onıñ aşamaqnı, içmekni taşlamasında. Allah muhtac degildir bizim oraza tutmamızğa. Biz tutsaq, özümiz içün tutamız, aysa, yalan şeylerni, yalan areketlerni, günahlarnı, batıl şeylerni uzaq olmaq kerekmiz. Ve Yüce Rabbimiz bu mübarek Ramazannı, inşallah, eñ güzel şekilde keçirmege, savabını qazanmağa nasip eylesin. Amin.